Asosiasaun Jornalista Timor Lorosa'e, AJTL, fasilita formasaun durante loron haat kona-ba kombate informasaun falsu no liafuan ódiu vingansa ba jornalista sira. Formasaun ne'e rasik hala'o iha salaun Sentru Nasionál Chega, Balide, Dili, tersa loron 16 fulan Maiu tinan 2023. Prezidente Asosiasaun Jornalista Timor Lorosa'e, Zevonia Vieira, hateten, AJTL iha komitmentu kontinua fó formasaun ba membru AJTL sira, estudante no rádiu komunidade sira, atu sira bele aumenta kapasidade no abilidade hodi hala'o verifikasaun ba informasaun falsu liuliu iha média online sira. AJTL iha komitmentu atu kontinua nafatin fó formasaun ba membru sira, estudante sira, rádiu komunidade, atu iha kapasidade, abilidade halo verifikasaun informasaun falsu sira iha, ne'ebé mak liuliu iha online. Atu nune'e bele mós hamenus ka redús informasaun falsu ne'ebé mak bele fó impaktu ba públiku. Liuliu sira hanesan impaktu, hetan impaktu negativu barak liu maka komunidade vulneravel. Ne'e sé, feto, ema defisiénsia, labarik sira, ema sira iha área rurál, ne'ebé mak la asesu informasaun kredivel. Entaun, bainhira ema barak fiar informasaun públiku ne'e, halo ema barak sai vulneravel liután. Tanba nia labele hetan informasaun ne'e loos. Enkuantu formadór Alberico da Costa Júnior dehan, treinamentu ida-ne'e sai hanesan matadalan ba formandu sira atu bele tuir prinsípiu jornalizmu ne'ebé iha. Sesaun ida ohin ha'u-nian, sesaun ba loron daruak nian, primeiru ha'u maka reportajen liga ho eleisaun, reportajen eleitorál. I depois, segundu maka matadalan média sosiál. Matadalan média sosiál ba jornalizmu. Ne'e liuliu liga oinsá jornalista sira bele ka lae, sira bele publika sira asuntu sira ne'ebé ligasaun polítika. Bele ka lae jornalista tau atributu partidu nian i depois tau iha ninia akun média sosiál. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.